Mangkana ghulâ ta' tao noro' silat, molaè lambâ' jhât. Lemmes roko' polana. Bhânte ghellâ'. Bâna ghellâ', bâna. Tapè jhâ' ngoca'in ka rèng lemmes, jhâ'. La pola, bân. Bânnya' èpakala semes-lemmes rowa. Mèyan ghânèka kan gerrem, ya. Sehat, ya. Bhender, ghi. Èpakala, arèya semes-lemmes, rè. Buktèna, ayo. Jhâm moro kaangghuy rèng lakè' apa kaangghuy rèng binè'? Ai, kalah, kalah, pola, pola. Ini kaangghuy. Sudah. Saudara-saudara, mayu malebur ghulâ bân sampèyan adzikir. Siap? Atè lè lemmes. Sella atè lemmes, maka ghulâ bân sampèyan manis. Kenapa? Akhlakka pas bhâghus. Betul? Oh, mon kor la anu ra ghârâ ro kanè, ngabânta tak-nyentak mon lo. Aroma ghi' noko dâ' rèng mellè, dâ'. Jhâ' bân bâdâ rèng atanya bhârâng, sentak. Anu, anu, dâ'. Aro can sè mellè, huh. Mellè malaikat maot rè, kok. Ajuan malaikat maot, pas ngoca' nèng, san la ta' paju sakalè, pas ngoca'. Tang toko kennèng kancèng, kok. Aduh, kennèng kancèng apa? Kennèng kancèng dhibi'. Maaf, pelanggan itu raja. Jadi harus dilayani. Makin aksi, kok. Bu, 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 ka kamma sampèyan, ka kamma sampèyan, ka Dombo, ka Dombo. Ka kamma sampèyan, ka Jember, ka Jember. Tinggal, tinggal, èangka'aghi, ya. Arapa ma' èangka'aghi? Tako' burung, ro. Coba makè nginep è hotel, lo. Sana, no, marè ghi, reservasi, mau berapa hari, Pak? Satu hari. Iya, Pak, kalau mau pesan kamar yang seperti ini, kalau ini ada, Pak. Bagus, Pak, Presiden Suite. Berapa? 1,5 juta semalam. Oke, tanda tangan. Ini orang berapa, Pak? Dua orang, iya. Suami istri apa bukan? Suami istri. Oh iya, KTP-nya mana? Oh iya, berarti sah ya, Pak, ya. Aro bellboy ya, maaf tuh, Bang. Bellboy ya. Aro langsung, Pak. Ada barang yang mau diambil, Pak? Dâ' iyâ, Pak. Ada barang yang mau diambil? Oh, ada, ada. Ya, Pak, biar, biar, biar saya, Pak. Anu, Pak, bersihin, Pak, langsung AC-na èodi'in. Di sini ya, Pak, ya. Semoga Bapak betah dan bisa istirahat tenang. Arapa, ro? Kan bâdâ pèssèna. Aro mon dilayani dengan baik, ro pas ngoca', "Berri', berri', berri'." Berri'. Kadhâng kalowar pèssè 50, pèssè 100, pèra' ghun dâ' iyâ ro pelayanan, ro. Mangkana pelayanan itu memang harus bagus. Sampèyan. Kopi ngandellaghi. Ka sè lakè', minta sè kenthel apa sè encer? Bâk manis apa setengah manis? Apa bâk paè' sakalè ta' katoman? Apaan? Campur susu. Layanin. Abuh, mon ta' ngalowa bâlânjhâ, yâ. Pas ngoca', "Ghulâ mènta pèssèna apa ma' ghi' mènta, jhâ' dompet la tao." Sambi, Pak. Siap. Coba kopi kenthel, jadi. Kala' sanè bukka', pas karè dompet. Sala karè dompet, ma' karè dompet malolo, iku. Yâ dompet jadi aslina bâdân pèssè, Lè'. Yang pèssèna tadâ', yâ karè dompet. Dina ghâllu ngènjhâm nèng bâ'na, yâ, merrè polè. Bâh. Aghellâ' è tengnga wakana. Ma' lambat bâ'na kan, Ka'? Orèng la ghellâ', la ghellâ', ghi' buru aghellâ'. Ta' jhâpo'. Mangkana sampèyan mon pas kalakèna bi-kabbhi, ro, kajâ sè gir-gigir. Ghâbâyaghi kopi, ghâbây dhibi' ra. Wah, èlang bâlânjhâ jârèya. Makè andi' pèssè ro sabâ' lem-lebbâr dâlem apa? Pas èangghep lemari, pas entar ka sabâ, noro' lemarina, tèdung, noro' lemarina. Yâ, bâdâ lem lebbâr. Ngoca' sè binè', "Dâri sassa', yâ. Dâri sassa', yâ," èko. Èkèrè kan gendheng sè lakè', sè bânnè ghun andi' lebbâr sèttong, jhâ' bânnya'an lebbâr. Mangkana, ayo, bersihkan hati. Nah, untuk bersih hati bagaimana? Saya ulang, untuk bersih hati bagaimana? Hati-hati makanan. Hati-hati makanan. Sehingga ulama menjelaskan, "Wanzur ila khubzika alladzi ta'kuluhu hatta yakuna minal halal." Lihat rotimu itu yang akan kamu makan itu. Lihat rotimu yang akan kamu makan. Kalau sudah rotimu yang kamu makan itu asli jhâ' halal lah, kakan. Mon ta' patè halal, ella. Anapa? Akan menjadi darah. Gitu deh. Ketika menjadi darah, menjadi daging. Dan sudah menjadi daging, siapa yang lebih berhak untuk memakannya? Adalah api neraka. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Ini yang ditampakkan kepada Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj. Bâdâ sè nga' nèka, bâdâ sè nga' nèka, bâdâ sè nga' nèka. Jadi hati-hati, hati-hati.